So kawan-kawan, yang ni 2.0 punya, dalam 2.0 punya engine yang ini Macan yang paling senang jaga punya. Sebab dia sama macam Golf R punya engine yang 2.0 punya. Untuk dia punya maintenance pun murah saja sebab macam you bayar Rotex pun 439 sahaja. Okay, macam Golf R EA888 punya engine, macam Golf GTI punya. Cuma you see kalau macam Porsche, dia banyak punya parts dia sharing dengan macam Audi juga, macam Volkswagen juga, sebab dia under VAG punya group. Okay, sometimes kalau you tengok you beli Porsche Cayenne, sama juga you boleh cari dapat dia punya part dekat Audi Q7 punya, sebab dia orang share the same platform. So untuk yang ni sangat senang jaga punya. Okay, so kawan-kawan, kereta ini sangat cantik juga, Terence sangat suka. Tapi kawan-kawan, you tengok betul-betul ini dia bukan warna hitam, dia bukan warna hitam, dia dark grey. Okay, dia dark grey. Kalau you tengok yang ni, dia punya roof rack, yes, glossy black. Dia punya window trim, yes, glossy black. Tapi you tengok yang ni, ini sebenarnya dia punya warna dia dark grey. Okay, so untuk yang optional, yang ni dia ada pilih satu rim yang sangat cantik. You tengok dia punya rim sangat cantik, 21 inches lah yang ni rim. Okay, sometimes you boleh tengok dekat 911 pun ada orang pilih yang rim yang macam ni punya. Okay.